Presidente Morales p'iqinchirixa amtarakiniwa 11 maranaka Estado Plurinacional tuqina p'iqinchäwipa. Fiscalía uksankirinakaxa Chuquiago markanxa imputación ukampiwa phuqanchapxaraki pä vocales del Tribunal Departamental de Justicia, empresa china Camce uksankirinakaru yanapt'apxatapata. Gobierno Municipal El Alto uksankirinakaxa equipamientos yänakwa luqtawayapxaraki defensorías municipales uksankirinakaru. Altupata markanxa Concejo Municipal uksankirinakaxa amtapxarakiwa machaqa kamachinaka utt'ayaña uma apnaqäwinakataki. Gobierno Municipal Caquiaviri markaxa jichhüruwa anata andino phunchäwinakampi qallxatawayapxaraki. Venezuela anqaxa markanxa yaqha billetes qullqinakawa uñstawayaraki qullqi apnaqäwinakana jan walt'äwinaka utjatapata.